סייעתא דשמיא שיעור נומער 40, ארבעים לבינה, הודו להשם אז מ'האלט שוין דא. למעשה שטייט מען איצטער אין פרשת וירא, און ווען מ'וואלט געוואלט רעדן ענייני אמונה, עניינים פון חיזוק פון השגחה פרטית, נאר פון די פרשה וירא אליין, וואלט מען געקענט רעדן פון אנהייב וואך ביזן סוף וואך יומם ולילה, אזויפיל רעיונות און אזויפיל ווערטער איז דא פון די מפרשים אויף פרשת וירא אז ס'איז געוואלדיג, אבער פטור בלא כלום קען מען דאך נישט, וועט מען אנהייבן גלייך מיט א מעשה וואס איז קשור צו א ווארט פון די פרשה. ס'דא א ספר עשרה נסיונות, דארטן ווערט געברענגט א מעשה אויף א גדול בישראל וואס האט געהייסן ר' מרדכי פאגרעמאנסקי, ער איז אריבער די צווייטע וועלט מלחמה, ער איז אנגעקומען דא שפעטער, און איז אוועק אפאר יאר נאך די צווייטע וועלטס קריג, שפעטער האט מען אים אנגעברענגט דא, און דער חזון איש וואס איצטער געווען זיין יארצייט, איז פרייטאג נאכמיטאג ארויס צו זיין לוויה. ר' מרדכי פאגרעמאנסקי איז געפארן איינמאל פרייטאג אינדערפרי מיט די באן, און ער זעצט זיך אוועק אויף זיין פלאץ, און גלייך איז ער געווארן שקוע אין לערנען, צו זיין מזל האט דער אייבישטער מזמין געווען בהשגחה אז לעבן אים האט זיך אוועקגעזעצט נאך עפעס א גוטער געשמאקער אידל, וואס דער איד איז געווען א מוהל מיט א שוחט, נו, אז צוויי גוטע אידן זיצן צוזאמען, שלום עליכם עליכם שלום, מען הייבט אן צו רעדן גלייך אין לערנען, און זיי האבן זיך אזוי שטארק אריינגעטון אין א שמועס פון לערנען, געווארן אזוי שטארק מרוכז אין א סוגיא אין טיפער טיפער אין תורה, ווער טראכט אוואו מען געפינט זיך, ווער קוקט ארויס אינדרויסן, און אז צוויי תלמידי חכמים רעדן אין לערנען האט מען אפילו נישט געמערקט אז די באן איז שוין אריבערגעפארן אויף וואו זיי האבן געדארפט אראפגיין און פארט ווייטער. קיינער האט זיי נישט דערמאנט. דער מוהל גיט א קוק פון פענסטער אינמיטן פארן, זעט ער אוי וויי וואס טוט זיך דא, ער פשוט געווארן בלאס, ער האט אנגעהויבן צו זיך טרייסלען, און ער ווייס אז ער איז שוין אריבערגעפארן, ער גיט א קוק זעט ער מ'איז אריבערגעפארן שוין לאנג, ער וואלט געדארפט אראפגיין, ער האט זיך אנגעהויבן צו טרייסלען, ווייל ער האט געוואוסט אז א באן אויף צוריק פרייטאג איז שוין נישטא היינט, במילא איז ער וואו ער האט פלאנירט צו זיין שבת, העט ער שוין נישט קענען דארטן זיין. גיט ער גלייך א שריי פאר ר' מרדכי, וואס וועט זיין? וואס וועט זיין דא? דער מוהל איז געווארן זייער באדייגעט, אוואו וועט מען זיין שבת? וואו שטייען מיר דא איצטער? נישטא קיין וויין אויף קידוש, נישטא קיין חלות פאר סעודה, וואס טוט מען דא? וואו וועט מען זיין שבת? וואו? ר' מרדכי איז דאך געווען א ענק שבענקים, א גדול, א עילוי, הע הע, געווען א א ריז, א באמבע איז ער געווען. ר' מרדכי האט אים גלייך בארואיגט מיט א שמייכל, ר' איד זאגט ער אים, ער כאפט אים אן, הער זיך גוט איין, א אידישער יסוד וואס איז גאר חשוב אז יעדער איד דארף עס וויסן, א איד בלאנזשעט נישט אין די וועגן, יהודי לעולם אינו טועה בדרך, אז בהשגחה פירט מען צו אז דער אייבישטער דרייט אז מען זאל צוקומען צו עפעס א געוויסן פלאץ, דאס איז בהשגחה פרטית פון הימל, דאס האט אים דער רב מרדכי געזאגט, דער אייבישטער מאכט נישט פאר זיינע קינדער זאלן פארפארן, ער מאכט אז מען זאל פארן אין ערגעץ, נישט פארפארן. אז דער איד זעט אז ר' מרדכי איז אזוי שטארק רואיג און בסדר, נו, מען האט מחליט געווען אז די קומענדיגע סטאנציע וואס מען די באן וועט זיך אפשטעלן וועט מען אראפגיין. די באן איז געפארן נאך אפאר מינוט, און די באן האט זיך אפגעשטעלט, זענען זיי אראפ. ר' מרדכי מיטן מוהל הייבן אן צו זיך דרייען אין די גאסן, א קליין שטעטעלע פארווארפן דארטן, און מען קען נישט קיין איין מענטשן. די ערשטע מענטשן וואס זיי האבן געטראפן, פרעגן זיי גלייך, דא איז דא אידן אין שטעטל? מענטשן האבן זיי געענטפערט, דא איז א שטעטל נאר פון גוים, ס'איז נישטא דא קיין אידן. דער מוהל ווייטער געווארן זיך אנגעהויבן צו טרייסלען, אבער גלייך זיך געכאפט אז ר' מרדכי איז אזוי רואיג, אז ער שטייט דא מיט אזא גדול בישראל, דארף ער אויך זיין רואיג. האט ער געשוויגן, ער לאזט פאר ר' מרדכי'ן פירן דא די עניינים ווי דער אייבישטער האט אים מזמין זיין דא. וואס גייט זיין דא ווייטער? נו, שטילערהייט זאגט מען א קאפיטל תהילים און נאך עפעס א פסוק, מען שטארקט זיך. ר' מרדכי איז בכלל נישט באדייגעט, ער גייט נאך אביסל, טרעפט ער נאך א גוי, פרעגט ער אים, זאג מיר, דא אין שטעטל איין איד איז יא דא? זאגט ער אים, יא, דא און דא אנטקעגן עס צוגיין דא און דא די די שטוב, דארטן וואוינט א איד. נו נו, ר' מרדכי ווערט שוין פרייליך, עפעס פירט מען דא בהשגחה, און ער קומט צו צו די טיר, אמת, א מזוזה איז דא דא אינדרויסן אין טיר, דאס איז דער ערשטער סימן אז ס'איז א אידישע שטוב, און קלאפן אריין. א איד גיט א עפן אויף די טיר און ער זעט צוויי שיינע אידן מאכן א רושם, שטייען אנטקעגן אים, ס'איז בכלל נישט מצוי ביי אים אין שטעטל זאל זיין אזא סארט זאך, פון רוב התרגשות האט ער דערשראקען א פלאץ אויס מיט א געוויין, ער איז געווען עפעס אזוי אזוי איבערראשט, האט ער געשפירט אוי, מסתם איז איינער פון די צוויי אברהם אבינו, און דער צווייטער דא איז אליהו הנביא, פון הימל האט מען אייך געשיקט דא. ר' מרדכי מיטן מוהל האבן אים געזאגט קלאר, מיר זענען מענטשן אזוי ווי דיר, מיר הייסן נישט אליהו הנביא, מיר הייסן נישט אברהם אבינו, מיר זענען שלוחים פון הימל טאקע צו קומען צו דיר, און ער נעמט זיי אריין מיט אזא גרויסע שמחה, קומט אריין, די ערשטע זאך האט ער זיי געגעבן צו עסן, ער זאגט זיי ס'איז כשר עסן דא, און איר זענט געלאדנט צו מיר זיין דא אויף שבת קודש, נו, בסדר. אבער זיי האבן געמערקט עפעס אז זיין התרגשות איז נישט קיין נארמאלע זאך, נישט אויפגענומען עפעס די אורחים, אוודאי הכנסת אורחים היינטיגע פרשה, קומען אריין געסט, אבער זיי האבן געזען אז ער עפעס מרוגש עפעס אסאך אסאך מער ווי א נארמאלער מענטש. נו, דער מענטש דערציילט זיי הערט זיך איין, מיט א וואך צוריק איז ביי מיר געבארן געווארן א אינגעלע, היינט איז דער אכטער טאג, און פון אינדערפרי האלט איך אין איין מתפלל זיין, און איך וויין א גאנצע צייט, שוין אפאר שעה וואס איך בעט זיך ביי אבינו שבשמים, וואס מיין טאטע האט מיר אויסגעלערנט צו טון, דאס וואס איך טו, דא איז מיין פלאץ, דא וואוין איך, און דא איז מיין פרנסה, און איך דארף מאכן א ברית פאר מיין אינגעלע וואס היינט ווערט ער אכט טעג, שוין שעות וואס איך זיץ און איך זאג רבונו של עולם א גאנצע צייט, איך זאג תהילים, רבונו של עולם שיק מיר א מוהל זאל מל זיין מיין אינגל ביום השמיני יבול בשר ערלתו, אה, איר זענט דאך אריינגעקומען, נו, וואס טוט מען דא איצטער? אהא, דער מוהל גיט זיך א רוף אן, יא יא, איך האב דא מיינע אלע כלים, אז ווען ער גייט, גייט ער צו א ברית. און אוודאי האט מען זיך גלייך גענומען צו די ארבעט בשמחה רבה, צוגעגרייט אלס וואס מען דארף, מיט א גרויסן לשם יחוד, מען וואשט זיך די הענט, ר' מרדכי פאגרעמאנסקי איז דער סנדק, און דער צווייטער איז דער מוהל מומחה, אוי ס'א שמחה ס'איז געווען דארטן, אה! א ברית פון דריי מענטשן, פארשטייט זיך אז אליהו הנביא געווען דארטן, פארשטייט זיך אז אברהם אבינו איז געווען דארטן, דער שבת איז געווען ששון ושמחה, און ער האט זיי אזוי שטארק באדאנקט, און ביי זיי איז דאס געווען פשוט, וואס הייסט א מענטש זיצט אפאר שעה און וויינט פארן אייבערשטן שיק מיר א מוהל, אוודאי האט מען אים געשיקט. דער שבת איז ארויס, און ר' מרדכי מיטן מוהל גייען ארויס צוריק אויפן וועג, און זיי גייען פארן מיט די באן צוריק אויף וואו זיי האבן געדארפט זיין. ר' מרדכי איז מסכם דעם שבת און ער גיט א זאג פארן מוהל, נו? א איד בלאנדזשעט? האסט דאך מורא געהאט, הא? געדענק א גאנצן כלל אין דיין לעבן און גיב עס אריבער פאר די קומענדיגע דורות, ס'איז נישטא אזא מושג אז א איד בלאנזשעט, אויב א איד זעט אז ער איז געגאנגען אין א אנדער וועג נישט ווי ער האט געטראכט צו גיין, פירט מען פון הימל, דאס הייסט השגחה פרטית, דער אייבישטער פארבלאנזשעט נישט זיינע קינדער, פארשטייט זיך אמאל זעט מען עס אויפן פלאץ, אמאל זעט מען עס בכלל נישט, אבער דא דארף ער זיין. היינט האט מען עס געזען, זיינע תפילות האט אונז אראפגעברענגט מען זאל קומען דא מאכן דעם ברית. וואס האט עס מיט היינטיגע פרשה? האט ער אים אויפן פלאץ געזאגט, די תורה דערציילט אין פרשת וירא, ליינט מען אויס די קריאת התורה פונעם ערשטן טאג פון יאר, ראש השנה, ביידע טעג ליינט מען דאך פרשת וירא, דער ערשטן טאג די פרשה פון הגר מיט ישמעאל און דעם צווייטן טאג עקידת יצחק, איז דעם ערשטן טאג ראש השנה האט מען געליינט מצטער מיט פינף וואך זעקס וואכן צוריק, וישכם אברהם בבוקר ויקח לחם וחמת מים ויתן אל הגר שם על שכמה ואת הילד וישלחה ותלך ותסע במדבר באר שבע. וואס זאגט רש"י? הגר איז אוועקגעווארפן געווארן פון שטוב, ותלך ותסע, זאגט רש"י בשם פרקי דרב לעזער, בשם די מדרש, ותלך ותסע חזרה לגילולי בית אביה, זי איז געגאנגען צוריק צו די עבודה זרות פון איר טאטן, דארטן איז געגאנגען הגר. פרעגט ר' מרדכי פאגרעמאנסקי, וואס טוט זיך דא וואס? מהיכא תיתי, אז חז"ל זאגן דאך עס, איז דאך עס עפעס א זאך, וואס איז געשען דא? זאגט ער דאס איז עס, דאס איז דער פסוק, אויב זי האט געהאלטן אז זי בלאנזשעט, ותלך ותסע אז זי בלאנזשעט, איז בהכרח מוז עס זיין אז חזרה לעבודה זרה ולגילולי בית אביה, א איד בלאנזשעט נישט, יהודי אינו טועה בדרך, געדענק א כלל א גאנצן לעבן דער אים געזאגט, טאמער ביסט דאך א מוהל און ביסט א שוחט, אמאל זעסטו דו ביסט אריין אין די געסל, ביסט געגאנגען דא, און האסט געטראכט צו גיין ערגעץ אנדערש, האסט א עפעס דארפסטו ארלעדיגן דארטן, האסט א שליחות פון הימל, אמאל זעט מען עס און אמאל נישט, און אמאל קען זיין דער עצם גיין דא און מאכן א שהכל מיט אשר יצר, צו טרעפן עימיצן אדער זאגן עפעס און קוקן און זאגן מה רבו מעשיך השם, איז קען זיין אז פון ששת ימי בראשית האט מען געווארט אז א איד זאל קומען אין די שטיקל ד' אמות און זאגן אה! נפלאות הבורא קוק ס'א שיינע ביימער איז דא דא, קוק ס'א שיינע וועלטעלע איז דא, מה רבו מעשיך השם, קען זיין אז וועגן דעם איז דאס, און אמאל זעט מען למעשה אז ס'ארויס עפעס שיינע זאכן, האט מען שוין אנגעהויבן מיט די פרשה. גייט מען אן איצטער אן אין בעזר השם שיעור נומער 40. שוין געווען אפאר שיעורים וואס איז אויסגעקומען צו זאגן עפעס א פסוק פון תהלים לפי דעם נומער שיעור, מ'האט פשוט געזוכט א הזדמנות צו אריינטון געוויסע ווערטער פון תהלים, דעם מאל אין שיעור נומער 40 גייען מיר נישט זוכן קיין פסוק פון תהלים, ווייל בהשגחה פרטית האט בורא עולם געמאכט אליין אז אין דעם שיעור וואס מ'גייט זאגן איצטער אין שער הבטחון איז מ'האלט דאך איצט א תנאי השישי פון פרק ג', איז דער רבי אליין ברענגט אראפ א פסוק תהלים פון תהלים פרק מ', דארף מען נישט גיין זוכן. דער עצם שיעור איז שוין אויף תהילים פרק מ', זאגט דער הייליגער רבי, והשישי דער זעקסטער תנאי וואס יעדער איד דארף זיך שטארקן און גלייבן אז וואס? שידע שידע שידע, א איד זאל וויסן ידיעה ברורה, רב טוב האלוקים על האדם, זיי זיך מתבונן, פארמאך דיינע אייגעלעך, ווען דו ביסט אליין און דו רעדסט נישט מיט קיינעם, זיי זיך מתבונן, קוק אריין אין דיר אליין, הייב אן צו טראכטן ידע, מאך א ידיעה, זיי זיך מתחבר מיט דעם, אנשטאט צו טראכטן פון צרות וואס טוט זיך אין די גאסן, און אנשטאט צו טראכטן פון חסרונות וואס ס'פעלט, און אנשטאט צו טראכטן און הערן ווי מענטשן קלאגן וואס מ'האט נישט, הייב אן צו טראכטן, לערנט אונז אויס דער רבי רב טוב האלוקים על האדם, די זעלבע צייט וואס אנדערע מענטשן טראכטן וואס איז נישט גוט, הייב אן צו זאגן וויפיל יא גוט, וויפיל קינדער איז געבארן געווארן און וויפיל מתנות איז דא און וויפיל שפע איז דא, וויפיל ברכות, וויפיל הצלחות, אזויפיל גוטע זאכן, און דארפסט נישט גיין קוקן זאכן אין גאס, הייב אן צו קוקן אויף דיר אליין, מבשרי אחזה אלוקה, זאגט איוב, רב טוב האלוקים על האדם, ומה שהתחיל אותו בו מרוב החסד והטובה, זיי זיך מתבונן וויפיל בורא עולם האט אנגעהויבן מיט מיר אליין פון רוב החסד מיט טובה, אזויפיל חסד אזויפיל טובות רוב האט ער שוין אנגעהויבן נאך פאר ווען מ'איז געבארן געווארן, און אז מ'איז געבארן געווארן בשעה טובה ומוצלחת, האב איך דען געטון עפעס א גוטע זאך שוין ווען כ'האב געבארן געווארן אז דער אייבישטער האט מיר אראפגעברענגט א גאנצע קינד? וויפיל דארף מען טאנצן ביז אין כיפור און פרייליך זיין א גאנצע צייט אז ס'ווערט געבארן א קינד חסדי שמים ווען מיר זענען געבארן ווארן זאל אלע געהאלפן ווערן בעזר השם מיט קינדער, אבער יעדער איינער וואס ער איז דא דא איצטער איז דאך אויכט אמאל געבארן געווארן, און זייערע טאטעס מיט די מאמעס האבן דאך אמאל געהאט די קינדער, מיר זענען דאך זייערע קינדער, און אז די מיילדת איז ארויסגעקומען און גיט א זאג פארן טאטן מיט די עלטערן, די מאמען גיט מען א זאג, מזל טוב, יש לך בן, האסט א אינגעלע, האסט א מיידעלע, צוויי ווערטער גיבן זיי א לייג צו, הכל בסדר, אה, פאר די צוויי ווערטער פון הכל בסדר, וואס פאר א סעודת הודאה דארף מען מאכן? ליידער ליידער האבן אסאך מענטשן שוין געהערט ביז היינט זאל מער נישט זיין אלעס זאל זיין געזונט, אבער וויפיל מענטשן האבן שוין געהערט הכל בסדר חוץ מ. מען גיבט א לייג צו נאר איין ווארט חוץ מ, און פאר דעם חוץ מ, א חוץ דער און דער אבר, גיבט א פאל אראפ אטאם באמבע אויף די עלטערן, וועלכער לעבן ווארט אפ איצטער חוץ מ, אה, זאל דער אייבישטער העלפן אלעס זאל זיין געזונט און אלעס זאל געבארן ווערן נאר גוטע קינדער געזונטע אמן. אבער וויפיל דארף מען זיך פרייען און טאנצן אז דער אייבישטער האט אונז געמאכט מען זאל געבארן ווערן שוין פון אנהייב ומה שהתחיל אותו בו, דאס רופט זיך אין א אין א סארט שפראך וואס די קינדער רעדן היינט ער האט זיך אנגעהויבן מיט מיר, אבער אויף גוטע זאכן, התחיל בו, ער האט אנגעהויבן מיט אונז, איך בין אים גארנישט געווען געמאכט עפעס פריערט כדי ער זאל מיר געבן מצד די מתנה, בורא עולם האט אונז שוין געבארן געווארן מען זאל ארויס אויף דער וועלט מיט רוב חסד וטובה, הייב אן צו טראכטן וועגן דעם, מבלי שאהיה ראוי אצלו לכך, דען געווען עפעס א זאך וואס כ'האב שוין געטון עפעס א גוטע זאך? גלייך האט ער אנגעהויבן צו טון מיט מיר טובה וחסד, ולא לצורך שיהיה אליו, דער אייבישטער איז נישט קיין נצרך, בורא עולם האט אונז נישט באשאפן שיינע געזונטע געלונגענע מענטשן ווייל ער איז עפעס א נצרך ער דארף עפעס אנקומען צו אונז, לא לצורך שיהיה אליו, נאר צוליב איין ווארט, צוליב איין זאך האט ער עס געמאכט, אך נדבה וטובה וחסד, דריי ווערטער וואס מ'דארף ארויסגעבן א ניגון אויף דעם, מ'דארף רעדן מיט די מענטשן וואס זיי מאכן ניגונים, צו מאכן פון די פאר ווערטער דא עפעס א געשמאקן זיסן ניגון, נדבה וטובה וחסד, דער אייבערשטער גיט אונז נדבות א גאנצן טאג, טובות א גאנצע צייט, חסד א גאנצע צייט, אה, מיר דרייען זיך דא, מיר לעבן, מיר זענען אידן, כאשר ביארנו בשער הבחינה מן הספר הזה, ער אליין זאגט אז דער פריערדיגער שער, דער צווייטער שער פון חובת הלבבות איז דאך שער הבחינה, און ס'ידוע אין פרק ה' דארטן איז דאך א געוואלדיגער פרק, פרק ה' אין שער הבחינה, שער הבחינה הייסט שער ההתבוננות, ער הייסט מיר זיך מתבונן זיין, זיך טראכטן וויפיל מתנות וויפיל חסדים וויפיל נדבות וחסד דער אייבישטער טוט א גאנצע צייט, פון ווען מ'ווערט געבארן, מ'ווערט עלטער, דער זיכרון מיט די שכחה, מיטן געזונט, מיט די איברים, ס'דאך מורא'דיגע נפלאות הבורא ווי ער שטעלט עס פאר דארטן, מיט א שיעור אויף שער הבחינה וועט מען ארומרעדן, אבער ער גיבט עס נאר א דערמאן אז מ'האט עס שוין געלערנט, זאגט ער, ווער ס'וויל קען איינקוקן שער הבחינה פרק ה', די גאנצע נפלאות הבורא דארטן וואס איז ממש גיבט א מורא'דיגע פריינטשאפט מיט א חסד ווי זיך שפירן גוט א גאנצע צייט און מ'הייבט אן צו זיך מתבונן זיין אין נפלאות הבורא. פירט אויס דער רבי דער זעקסטער תנאי, האט ער געברענגט צו זיך א ראיה פון א פסוק פון תהלים, זאגט דוד המלך אין תהלים פרק מ', פרק ארבעים, רבות עשית אתה ה' אלוקי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ערוך אליך, אגידה ואדברה עצום ומספר, א פסוק פון 15 ווערטער, וואס דער פשט אין פסוק, אז מען קוקט אריין דא אין דעם פסוק אין תהלים פרק מ', הייבט ער אן גלייך דוד המלך מיט דעם פסוק כבוא קיוויתי השם, אוודאי האט מען שוין גערעדט אז די סוף שער הבטחון וועט מען לערנען בעזר השם אז איינע פון די 10 ביטויים פון תנך פון בטחון איז קיווי, קוה, הייבט ער גלייך אן למנצח לדוד מזמור, כבוא קיוויתי השם, מען שטארקט זיך, מען איז מקווה אין בורא עולם מידת הרחמים, און יעדן מאל וואס מען שטארקט זיך אין א קיוויתי, מען איז מייחל ומצפה ומקווה לישועת השם, איז אנטקעגן דעם קומט גלייך ארויף זאגט דוד המלך ויט אלי, ער איז פונה צו מיר, וישמע שועתי, איז ער מסביר דארטן ווייטער ווי דער אייבערשטער האט אים ארויסגענומען פון אלע מצוקות, זאגט רשי אזעלכע ווארימע הארציגע ווערטער, כבוא קיוויתי, זאגט רשי מזמור זה כנגד כל ישראל, איי איי איי, גאנץ כלל ישראל קענען האבן חיזוק ביי דעם מזמור, כבוא קיוויתי השם, ס'מיינט נישט נאר דוד המלך, דא ליגט שוין כוחות אז יעדער איד וואס ער איז מקווה אל השם איז וישמע שועתי, ויט אלי זאגט רשי אזנו, ער לייגט צו כביכול זיין אויער און ער הערט זיך צו אונז איין, זאגט ער אין צוויי פסוקים שפעטער דעם באוואוסטן פסוק וואס דער רבי ברענגט עס אראפ אפאר מאל אין שער הבטחון, אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו, וואויל איז דער מענטש, גליקליך איז דער איד, וואס ער מאכט דעם אייבערשטן פאר זיין מבטח, ער וואס ער דארף איז ער פונה צו דעם אייבערשטן, און ער פארלאזט זיך אויפן בורא עולם, אז בורא עולם וועט אים צושטעלן א גאנצע צייט די בעסטע וואס איז גוט פאר מיר כי לעולם חסדו, ולא יפנו אל רעבים בשפתי כזב, זאגט רשי אז ער איז נישט פונה צו די וואס זיי גייען אוועק פון די גלייכע וועג פון דרך היושר, און ער גייט נישט צו די כזב מיט די קרומע מיט די פאלשע זאכן. גליקליך און וואויל איז א מענטש וואס ער גייט אויפן ריכטיגן וועג. נאכדעם קומט דער פסוק וואס ער זאגט דא איצטער אינעם פערציגסטן שיעור, וואס דער רבי דערמאנט אז איצטער וואס ער וויל דערמאנען נפלאות הבורא פון די גוטע זאכן וואס דער אייבישטער גיט אונז, רבות עשית, דער אייבישטער גיט אונז א גאנצע צייט אזויפיל מתנות מיט אזויפיל חסדים, אתה השם אלוקי, דער פת לחם פרעגט דא א שאלה, וואס וואלט דארף שטיין דא אתה? לכאורה האט געדארפט שטיין רבות עשית השם אלוקי. ווען מען רעדט נוכח זאגט מען נישט אינמיטן דער ווארט אתה, און אז ס'שטייט אתה מיינט עס עפעס א צו אויפוועקן עפעס, זאגט דער פת לחם רבות עשית, דו בורא עולם, דו מאכסט מיט אונז אזויפיל טובות און מתנות מיט חסדים מיט נדבות מיט אלע גוטע זאכן, פון דעם בין איך מכיר. אז אתה השם אלוקים, דאס מיינט דאס, אז אתה זאג איך שוין איצטער, אז אתה השם אלוקים, דו ביסט דער בורא עולם אונזערער, וואס נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, די נפלאות, די וואונדער דיינע, די מחשבות איז א גאנצע צייט פאר אונז, פאר כלל ישראל, א גאנצע צייט האסטו אונז אינזינען, די גאנצע וועלט איז פאר אונז, קומט ווייטער רשי מיט אזעלכע ווארימע רגש'דיגע ווערטער, זאגט רשי נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, שרייט ארויס רשי הקדוש דער זיידע בשבילנו בראת עולמך, אוודאי איז רוב וועלט איז גויים, אבער וועגן וואס ארבעטן זיי, וואס מאכן זיי, אלץ פאר כלל ישראל. וועגן אונז האסטו באשאפן די וועלט, קראת לנו את היום, אלע טאג זאגן מיר שירת הים אינדערפרי כדי צו מכיר זיין נפלאות הבורא אז וועגן אונז כלל ישראל האסטו געשפאלטן דעם ים, וחשבת מרחוק להיטיב לנו, ווער ס'גייט מאכן א ניגון אויף נדבה וטובה וחסד זאל אריינטון די פאר ווערטער פון רשי דא, וחשבת מרחוק להיטיב לנו, היינט אידעלעך תשע"ט דרייען זיך ארום כך וכך אידן, און א איד דארף זיך שטארקן א גאנצע צייט און זאגן די ווערטער וואס רשי זאגט דא, חשבת מרחוק להיטיב לנו, פון דערווייטנס, נאך אסאך פריער, פון אנהייב בריאת העולם האסטו אויסגעשטעלט א וועלט כדי צו מאכן גוטס פאר דיינע קינדער, איז רשי ממשיך דארטן די גאנצע זאך וואס ער זאגט דארטן ווייטער, אין ארוך אליך, אגידה ואדברה עצום ומספר, אין ארוך אליך, זאגט רשי אין לדמות לך כל שר ומושיע, ס'איז דאך נישט בכלל שייך צו מדמה זיין צום אייבערשטן, זאל זיין די גרעסטע מושיעים פון נבראים, ס'איז בכלל א בושה בכלל צו זאגן וואס צוגלייכן וואס, אנדערע האבן בכלל נישט געוואלט משבח זיין אזעלכע תוארים אויף מענטשן וואס מ'נוצט עס אויפן רבונו של עולם, מענטשן שרייבן דאך כל מיני ווערטער אויף אזעלכע סארט, מ'וויל משבח זיין הייבט מען אן צו שרייבן הגדול הגיבור והנורא גומל חסדים טובים, כל השבחות כל התשבחות, מ'האט אכטונג געגעבן אלע יארן, רשי זאגט אין לדמות לך כל שר ומושיע, ווערטער וואס מ'נוצט אויפן רבונו של עולם איז כל הזכויות שמורות, און נאר פארן רבונו של עולם, קיין איינער קען עס נישט העלפן, אין ערוך אליך, דער מדרש גיט א לייג צו דא נאך א ווארט, אין ערוך אליך זאגט ער, מי הוא שיכול לערוך שירה לספר נפלאותיך, דער מדרש אין שוחר טוב לייגט צו דערנאך עפעס א זאפטיגע ווארט, ווער קען נאך ארויסגעבן א שירה, ווי קען מען זיך מתבטא זיין בכלל אז מען וויל מספר זיין, דערציילן נפלאות הבורא, וויפיל מען דערציילט נפלאותיך ומחשבותיך אלינו איז עצמו מספר, ס'איז דאך נישט שייך בכלל צו אפילו, אוודאי מען דארף ארויסזינגען שירה וזמרה, מען דארף דערציילן, אבער ס'איז דען שייך צו דערציילן אזויפיל? אז מען גיט ארויס שירות ותשבחות, דאס איז אונזער תפקיד, מען דארף וויסן אבער מען פרואווט זיך ארויסגעבן די רגש'דיגע ניגונים, די הערליכע ריכטיגע אידישע ניגונים וואס רופט זיך אן די אמת'ע זמר וואס צדיקים האבן עס ארויסגעגעבן און ערליכע אידן האבן אריינגעטאן די גאנצע הארץ אין דעם, און פארשטייט זיך מכלל הן אתה שומע לאו, נישט קיין ניגונים וואס רחמנא ליצלן וואס ס'געהערט נישט בכלל צו אידן, אבער א אידישע שירה זאגט ארויס דער מדרש אז אין ערוך אליך, ווער קען ארויסגעבן זיך א מתבטא זיין די גאנצע שירה, מען פרואווט זינגען, אוואדע, מען דארף עס טון, ווייל דאס גיט ארויס די מענטשן צו זיך אנווארימען און צו זען די נפלאות הבורא. זאגט דוד המלך אגידה ואדברה עצמו מספר, וויפיל מ'עט זאגן נפלאות הבורא, וויפיל מ'עט זאגן מתנות וואס דער אייבישטער גיט אונז, און וויפיל מ'עט זאגן די אלע גוטס, עצמו מספר, ס'איז נאך אסאך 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 מערער, דאס איז טאקע דער קו השגחה פרטית, האט זיך חסדי שמים געעפנט מיט א האלבע יאר צוריק, ברוך השם די וואך איז געווארן א האלבע יאר, פון האלב חודש אייר ביז איצטער האלב חודש חשוון, איז שוין חסדי שמים א האלבע יאר וואס ס'שטייט איצטער, מ'רעדט דאך איצטער אין דעם קו השגחה פרטית, וואס נפלאות הבורא, אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן דער ערשטער שמועס פון שיחו בכל נפלאותיו וואס דער הייליגער רבי ר' שלומקע זווילער האט געהאלטן אז מ'דארף עס טון און ס'עט אויפטון ס'עט קען ראטעווען די וועלט אז זיינע מושגים איז געווען אז א מנין אידן זאל רעדן אלע טאג א שעה צייט א כולל וואס דערציילט שיחו בכל נפלאותיו. חסדי שמים 73 יאר נאך זיין פטירה איז ארויס אויף אזא גרויסן פארנעם וואס נישט קיין מנין מענטשן נאר מען רעדט פון רבבות רבבות אידן חסדי שמים דערציילן מעשות פון השגחה פרטית און אדער א חלק מענטשן דערציילן און א חלק הערן זיך אויס. כדי טאקע אז ס'איז געווארן א האלבע יאר האט מען איצטער געהערט די וואך א דין וחשבון. וואס האט זיך שוין אפגעטאן די האלבע יאר אין קו ההשגחה פרטית, מען דערציילט דאס כדי אידן זאלן נתרגש ווערן און זען טאקע וואס טוט זיך היינט תשע"ח און תשע"ט, מיט וואס פאר א געשמאקע סניגוריה ס'דא איצטער אויף כלל ישראל, דער היינט איז דאך דא דער קאמפיוטער ווי מ'רופט עס דער מחשב, וואס היינט קען מען נישט אפנארן, היינט איז דא א אפענע וועלט און מ'זעט אלעס אינעווייניג, האט מען מיר איבערגעגעבן אוואו ס'האלט איצטער לכבוד די האלבע יאר, ווייזט דער מחשב אז א מיליאן מיט א פערטל, דאס מיינט א מיליאן מיט 250,000 נומערן האבן אריינגעקלונגען במשך די האלבע יאר אין דעם קו השגחה פרטית צו הערן, און מתוכם קבוע ממוצע א וואך איז 120,000 נומערן קלינגען אריין אין קו השגחה פרטית. א פשוט'ער טאג איז בערך 40,000 נומערן קומט אריין, און אמאל אז ס'מאכט זיך א ווארימע שיינע מעשה איז איינער גיט איבער פארן צווייטן גיט עס א טאנץ ארויף אויף 50,000 נומערן און ס'איז שוין ארויף אויף 60,000 נומערן אויכעט אין טעג. א שוואכער טאג וואס עפעס אזוי רואיג איז 30,000 נומערן וואס קלינגען אריין קבוע פון ארץ ישראל, פון אמעריקע פארשטייט זיך, פון אייראפע, וויפיל סנגוריה, וויפיל חן וחסד ליגט אויף כלל ישראל, מיר זענען זיכער אז צדיקים אונזערע זיידעס טאנצן דארטן אויבן אין הימל, אה, אוודאי איז דא ליידער ליידער אסאך צרות מיט אסאך פראבלעמען וואס מ'דארף שרייען געוואלד אויף טעלעפאנים, וואס איז דא נעבעך נישט קיין גוטע זאכן רחמנא לצלן, אבער אז דער אייבישטער באשאפט דאך נישט סתם קיין זאכן, ער האט באשאפן טעלעפאנים מיט פעלעפאנים, זאל זיין צרות פון דעם? חס ושלום! ס'גייט ארויס פון דעם גוטע זאכן, ס'דא כשר'ע פעלעפאנים, כשר'ע נומערן, און אידן קלינגען אריין און מ'הערט אויס שעות און שעות און אידן זענען זיך מתחזק מ'באקומט פרישע כוחות, וויפיל נחת רוח איז דא אויבן אז דער אייבישטער האט געטון א חסד מיטן היינטיגן דור און מיט א האלבע יאר צוריק איז נתגלגל געווארן מורא'דיגע השגחה פרטית, אז ס'איז דארט זיך געעפנט א קו פון השגחה פרטית און אידן זענען זיך מתחזק אין אמונה, אין בטחון, מיט השגחה פרטית, און מעשיות אין בין אדם לחבירו, געוואלדיג, מ'הערט דאך וואס א פנינים יקרים מענטשן לאזן איבער מיט מעשיות, ס'איז ממש א נחת צו עס הערן, מ'איז משתף דעם ציבור כדי די אלע צוהערער זאל זיך פשוט פרייען אז יעדער איינער איז א חלק פון די מערכת פון די משפחה פון קו ההשגחה, בסייעתא דשמיא. הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, און אוודאי אז ס'איז דא אמונה אז מ'שטארקט זיך אין אמונה, איז דאך יעדער איינער לפי זיין דרגה אין אמונה, איז אזוי פיל ווערט געווערן רעכנט פאר אים א זכות. האט מען איצטער געליינט מיט א וואך צוריק די לעצטע פרשה, האט מען דאך געלערנט איין פסוק פאר שישי, והאמין בה' ויחשבה לו צדקה, האט מען אפגעשטעלט שישי דא. אה, זאגט רשי אזא געוואלדיגע רשי, והאמין בהשם, אברהם אבינו האט געגלייבט אין בורא עולם, אז ער גלייבט, ויחשבה לו צדקה, אזעלכע ווארימע זאפטיגע ווערטער איז אריין אין ספר תורה, אז דער אייבישטער האט אים עס גערעכנט פאר א זכות, זאגט רשי די ווערטער, הקדוש ברוך הוא חשבה לאברהם לזכות ולצדקה, ער רעכנט אים עס אויס פאר א זכות, על האמונה שהאמין בו. שטייט אין ספרים הקדושים אז דא ליגט כוחות, אברהם אבינו איז דאך געווען דער אבי אבות האמונה, און מיר זענען אלע אייניקלעך גאנץ כלל ישראל פון זיינע יוצאי חלציו פון אברהם יצחק יעקב, ער האט שוין משריש געווען כוחות אין יעדן איד ואיד, אז אין יעדן מצב וואס מען געפינט זיך, אידן דארפן א רפואה, מען מוטשעט זיך אין געזונט, אידן דארפן שידוכים, מען דארף קינדער, מען דארף פרנסה, מען דארף אפגעבן חובות, און מען דארף נחת פון די קינדער, מען דארף און מען דארף, מען וויל אדורכגיין דעם לעבן די 120 יאר און זיך ארויפכאפען און מען וויל ווערן בעסער, און מען שטארקט זיך אין אמונה, דא ליגט כוחות וואס דער אייבישטער האט אריינגעשריבן אין ספר תורה אין פרשת לך לך, אז יעדער איד וואס ער איז א האמין בהשם, ער גלייבט אין בורא עולם, זאל ער וויסן אז מען רעכנט אים אויס איצטער פאר א זכות מיט א צדקה, ס'וועט אים צוניץ קומען, ויחשבה לו, לו מיט א ו', פאר יעדן איד ואיד ליגט שוין כוחות וואס ס'האט משריש געווען אונזער זיידע אברהם אבינו, אז אין יעדער איד וואס וועט זיך שטארקן לנצח נצחים אין אלע דורות אויף יעדע מצבים, קריגט ער א זכות מיט א צדקה אז ס'וועט אים צוניץ קומען דא, ער וועט האבן נחת פון די אמונה, ער וועט קיינמאל נישט חרטה האבן, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט לא יתחרטו לאמר אשמנו שחסינו בך אין שיעור וואס מ'האט גערעדט דארטן אין שיעור נומער 32. אבער דא שטייט איצטער די מורא'דיגע ווערטער פון אמונה, דער ערשטע מאל וואס ס'שרייבט שטייט אין דער תורה דער נושא פון אמונה, והאמין בהשם. קומט דער רמבן הראשון מיט א מורא'דיגע קשיא, און ער פרעגט, רשי זאגט אזעלכע ווערטער אז ס'איז א מורא'דיגע זכות פאר אברהם אבינו אז ער האט געגלייבט אין אייבערשטן, זאגט דער רמבן איני מבין, איך פארשטיי נישט, דער רמבן פארשטייט נישט, איני מבין מה הזכות הזאת, וואס איז דער גרויסער טראסק וואס מ'מאכט דא, מ'דארף אים זאגן אין ספר תורה אז ס'איז א זכות פאר אים, פארוואס זאל ער נישט גלייבן? פון וועמען רעדט מען דא? מ'רעדט דאך דא איצטער פון א נביא! די תורה אליין חתמ'עט אין היינטיגע פרשה וירא, גייט מען ליינען דעם שבת ואתה חשב אשת האיש כי נביא הוא והתפלל בעדך וחיה, אז דער אייבערשטער שרייבט אויף אברהם אבינו אז ער איז א נביא, און אז ער איז א נביא זעט ער דאך קלאר די גאנצע זאך, וואס איז דער גרויסער טראסק? א מענטש וואס ער מסוגל צו נעמען זיין קינד, דער איינציגסטער קינד דער אהוב לו, א בחור, און אים שעכטן, ער איז גרייט צו אים שעכטן, האט עומד געווען אלע 10 נסיונות, פארוואס זאל ער נישט גלייבן אזא גוטע בשורה אז מען קומט אים זאגן אז ער גייט געבארן ווערן א קינד און ער גייט האבן א קינד און ער וועט נאך זיין א בטנה השמימה, ער וועט האבן קינדער אזוי ווי די שטערן און אזוי ווי די זאמד פון די ערד. פירט אויס דער רמבן מורא'דיגע ווערטער און דאס איז א שטארקער עידוד פאר אידן וואס דרייען זיך ארום געפאלן ביי זיך, איי זאגט דער הייליגער רמבן והנכון בעיני, ביי אנהייב זאגט ער איך פארשטיי נישט און דערנאך ברענגט ער א תירוץ און אז דער רמבן זאגט והנכון בעיני זאגט ער אה געוואלדיג אז האמין בהשם אברהם אבינו האט געהאט כוחות אז כי בצדקו של הקדוש ברוך הוא יתן לו זרע על כל פנים, אז דאס וואס דער אייבישטער האט אים איצטער צוגעזאגט א קינד, איז נישט ווייל ער אברהם איז ראוי צו באקומען א קינד, לא בצדקת אברהם ובשכרו, ווייל א פאר פסוקים פריער זאגט דאך דער אייבישטער, שטייט אין חומש שכרך הרבה מאוד, מען גייט לערנען היינטיגע האט מען געליינט אין פרשת לך לך אז דער אייבישטער זאגט אים אנכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד, לאמיר זיך פארשטעלן ווען א מענטש באקומט א הודעה פון הימל אז בורא עולם זאגט אים איצטער שכרך הרבה מאוד, באקומסט א מורא'דיגן שכר, דער מענטש האט זיך דאך פילט דער גליקליכסטער, גיי ווייס וואס איך גיי באקומען, בורא עולם האט אים געזאגט אזעלכע ווערטער, אברהם האט עס געהערט, אבער ער שפירט אז דאס וואס ער גייט איצטער ווערן א טאטע, וואס דער אייבישטער זאגט אים אז פון דיר וועט נאך ארויסגיין א מלוכה אזוי ווי די שטערן פון הימל אזויפיל חול וואס איז דא אויפן די ערד, איז נישט ווייל דער אייבערשטער האט אים געזאגט שכרך הרבה מאוד, נישט אלץ מיר, נאר אלץ צדקת השם, ווייל בורא עולם איז טוב ומיטיב פאר אלעמען, דערפאר גיט ער אים, ממילא עס גייט אראפ דער פחד וואס מענטשן דרייען זיך ארום מיט א הרגשה, און ער אליין זאגט עס דא, שמא יגרום החטא, א מענטש הייבט אן צו שפירן אז מען לערנט דארט די תנאי השישי אז דער אייבישטער גיט אונז אזויפיל נדבה וטובה וחסד, מענטשן פרעגן שאלות, אזויפיל מענטשן דרייען זיך ארום מיט א הרגשה, אוודאי גלייב איך אז דער אייבישטער קען געבן און ער גיט פאר אלעמען, אבער מיין פרשה, מיין תיק, וואס איך קען זיך נישט, וואס איך האב פארפאטשקעט די קינדערישע יארן, איך ווייס נישט וואס כ'האב באארבעט די בחור'ישע יארן, וואס כ'האב געבוזשעוועט און קאמאנדיוועט, איך קען נישט מיינע יארן ביז היינט וואס כ'האב געטון, וואס בין איך ראוי דער אייבישטער זאל מיר געבן מתנות אזוי ווי ער גיט פאר די גרויסע צדיקים? אה! איך בין שוין א פרשה, ווי רופן עס היינט, איך בין א תיק, אבער א תיק, א גאנצער שיף, א גאנצער קאנטעינער בין איך, איך האב א גאנצע קופה של שרצים אונטער מיר, גרם החטא, איך בין נישט ראוי. קומט מען צו גיין אנטקעגן און מען זאגט אים ואף על פי שאיני כדאי ויגון לך אוי לכן אבקש ממך אלוקי אברהם אלוקי יצחק ואלוקי ויעקב. יא יא, מ'האט אונז מייסד געווען אין די תפילות אז דער חזן גייט צו צום מוסף ראש השנה יום כיפור, הייבט ער אן מיט די ווערטער יא יא, אוודאי איך בין א שליח ציבור, אבער ואף על פי שאיני ראוי ואיני כדאי לכך, אבער פון דעסטוועגן מתוך רחמנות רחום וחנון העלף מיר היינו מצליח דרכי אשר אנכי הולך ועומד, אה, דאס האט אונז מען אויסגעלערנט, אוודאי איז גרם החטא, מען האט וואס צו מורא האבן, אבער נישט אלץ מיר, אויב ס'איז אלץ בורא עולם, צדקת השם, נו, אויב אזוי, וועט ער געבן כל טוב סלה. דאס ליגט אין די ווערטער און דאס איז א חיזוק און א עידוד פאר אסאך אידן וואס דרייען זיך ארום מיט הרגשה, זיי האבן מורא צו ארויפגיין א טרעפל, זיי שפירן עפעס א הרגשה אז דער זיך מתחזק זיין האט נישט מיט זיי, ווייל ער איז שוין א פרשה, גרם החטא. קומט דער רמבן און גיט אים א גלעט, קום אהער, קום אריין, קום אריין אין חדר, קוק אריין דא אין פרשת לך לך, אז אברהם אבינו האט דאס געטון אפילו, והאמין בהשם, אז ער האט געגלייבט אז ער וועט באקומען א זון יצחק, די גרויסע אותות וואס ער באקומט איז נישט ווייל מ'האט אים צוגעזאגט א פסוק פריער זכרך הרבה מאוד, נאר ווייל צדקת השם, ווייל דער אייבישטער איז טוב ומיטיב פאר אלעמען, און אויך פאר מיר. אזוי ויחשבה לו צדקה, אוי דער אייבישטער האט הנאה פון אזעלעכע מחשבות אזעלכע ווערטער, נישט ווייל ס'קומט מיר, ויחשבה לו צדקה רעכנט ער אים אויס טאקע פאר זכות און פאר צדקה, דא קען מען האבן געוואלדיגע חיזוק, און אזוי קען מען אדורכגיין דעם לעבן אסאך גרינגער און געשמאקער, און דא איז פאסיג צו מסיים זיין דעם שיעור מיט די היינטיגע הפטרה, האט מען דאך א געוואלדיגע הפטרה די וואך פון אלישע. אה, איז דאך דא אין קורצן, אבער מען גייט דאך לערנען דעם שבת, א חלק פון די כלל ישראל ספרדים ענדיגן א האלבע הפטרה ביז ותאמר שלום, און אשכנזים פירן אויס און א חלק שטעלן אפ דא און א חלק ביזן סוף, בכל אופן איז טאקע א לאנגע הפטרה אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס דא טוט זיך, אין קורצן א פרוי האט נישט געהאט קיין קינדער, אה, בן אין לה ואישה זקן, די שונמית האט נישט קיין קינדער, און איר מאן איז שוין א אלטער, אזוי גייט מען צו דעם נביא און ער גיט א שריי ארויס ויאמר למועד הזה כעת חיה את חובקת בן, דו וועסט געבירן א אינגעלע, ותהר האשה ותלד בן, מזל טוב, למועד הזה כעת חיה אשר דיבר אליה אלישע, געבארן געווארן א אינגל, ששון ושמחה, א נביא זאגט, ווערט געבארן, אוי, נאכדעם גייט א צוויי פסוקים נישט אזוי געשמאק, דער אינגל איז גרויס געווארן ויגדל הילד, איי ויאמר אל אביו ראשי ראשי ס'טוט מיר וויי מיין קאפעלע, איי ויאמר אל הנער שאהו אל אמו, וואוי א קינד פילט זיך נישט גוט, שיק אים צו די מאמען, איי וישאהו ויביאהו אל אמו, איי וישב על ברכיה, ער זיצט אויף די מאמע'ס פיס, עד הצהריים וימות. ווער קען זיך בכלל פארשטעלן א צער פון א מאמען, א עלטערע פארפאלק, א אלטער טאטע, צוגעזאגט א אינגעלע, א געזונטער אינגל ויגדל הילד, ער איז שוין עפעס א אינגל וואס ער איז שוין אינדרויסן, ויהי היום ער דרייט זיך שוין צווישן די קוצרים, אוי וויי, וימות רחמנא ליצלן געשטארבן, אוי וויי וואס טוט מען דא? וואס טוט א נארמאלער מענטש? מען וויינט זיך אויס, מען קלינגט אריין חברה קדישא, מען זאל מער נישט זיין, אבער ביז היינט האט מען אזוי געטון, און ביז אפאר שעה מאכט מען די לוויה. א גבורה פון א אידישע פרוי די שונמית, זי ווייסט קיין חכמות, זי פאקט איין דעם קינד און זי רופט א אסון און מען פארט, האלט זיך נישט אפ, ווי די גאנצע הפטרה דערמאנט מען דא אין היינטיגע פרשה פון מלכים ב' פרק ד', און ס'פארט ווייטער און זי גייט צוריק צום נביא, אזוי, וישב לקראתו ויגד לו לאמור לא הקיץ הנער, דער אינגעלע שלאפט, ויבוא אלישע הביתה, אלישע קומט אריין אין שטוב און מען ברענגט אים דעם קינד, מען לייגט אים אוועק אויפן בעט, איי גיט ער א קוק והנה הנער מת מושכב על מיטתו, דערציילט דער פסוק ויבוא ויסגור הדלת בעד שניהם, אז ס'גייט זיין דא א נס טאר עס קיינער נישט זען, צוויי מענטשן זענען דא אין צימער, וואס האט ער געטאן אלישע? ויתפלל אל ה', מיט וועלכע כח גייט ער דא מאכן איצטער תחיית המתים? מיט די פרוי וואס שטייט דא איצטער אינדרויסן מיט איר אמונה אז אלישע האט איר צוגעזאגט א אינגל מיינט עס נישט א אינגל וואס ער שטארבט אין אפאר יאר ארום. א אינגל מיינט צו זאגן אז ער וועט לעבן, מ'וועט האבן נחת פון אים, אזוי פירט אויס דער פסוק וואס איז געווען דארטן, ער האט זיך אוועקגעלייגט אויפן קינד, אחת עינו ואחת עינו, ויזרר הנער עד שבע פעמים, ויפקח הנער את עיניו, נאכאמאל מזל טוב, א טויטער אינגל וואס שטייט פאר דעם וימות, ויפקח הנער את עיניו, ער עפנט די אויגן, נו נו, קרא אל השונמית הזאת, רופט גיחזי דער משרת, רוף איר אהיים די פרוי, אן קיין סך רעדן, טוט ער, ויאמר שאי בנך, נעם דיין אינגעלע, נעם אים, גיי אהיים, האב נחת פון אים, ותשא את בנה ותצא, גייט אהיים. אה, קומען חזל און זאגן, ווער איז געווען דער אינגעלע? חבקוק הנביא, איינער פון תרי עשר, דער אינגל וואס ער איז געלעבט דא איצטער, לשון את חובקת בעל האט מען אים א נאמען געגעבן חבקוק, אזוי אים איז פאסיג צו ארויסגעבן דעם באוואוסטן פסוק וצדיק באמונתו יחיה, פארוואס איז געגאנגען אזא זיסער באוואוסטער פסוק פון צדיק באמונתו יחיה דורך חבקוק? ווייל זיין גאנצער לעבן, דער גאנצער חיות וואס ער האט געהאט איז געווען דורך אמונה, זיין מאמע האט זיך נישט געלאזט, אז זי איז געגאנגען בעטן א ברכה פאר א קינד האט זי געגלייבט אז דער אייבערשטער קען נאך געבן א קינד אפילו אויף דער עלטער, אזוי אברהם אבינו מיט שרה אמנו, און אז דער קינד איז נפטר געווארן אפאר יאר ארום, גייט מען נישט מאכן קיין לוויה, מען גייט נישט רעדן מיט קיין איינעם, אל תענה, זאגט זי אים, גארנישט, נישטא קיין דעם, מען גייט צום נביא צוריק, האסט מיר געוואונטשט א קינד? נישט דאס הייסט א קינד, א קינד מיינט נישט וואס מען גייט צו די לוויה, א לעבעדיגע קינד, מיט איר אמונה וואס זי האט געהאלטן אז דער קינד וועט ווייטער לעבן, אנשטאט צו גיין צו די לוויה גייט זי צוריק צום נביא, מיט דעם כח האמונה האט געווארן צוריק תחיית המתים, איז זיין גאנצער לעבן איז געווען דורך אמונה, דורך אים איז ארויס דער באוואוסטער פסוק וצדיק באמונתו יחיה, וצדיק באמונתו יחיה, יעדער איינער וואס שטארקט זיך אין אמונה ווערט ער שוין אנגערופן א תואר פון א צדיק, אפילו ער האט פראבלעמען אין אנדערע זאכן, אמונה דאס איז דער יסוד, אז די גמרא סוף מלקות זאגט אז תריג מצוות נאמרו לישראל עס איז געווארן א ירידת הדורות 11 און דערנאכן זעקס און דערנאכן דריי, אבער אונטער אמונה גייט שוין נישט אראפ, בא חבקוק והעמידן על אחת, די איינע מוזן זיך צוהאלטן ס'נישטא קיין הנחות פון דעם, אז מ'האלט זיך צו אין דעם מיט א אמונה איז דא א יחיה, דאס איז געלעבט, א יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, מ'זאל טאקע לעבן מיט א אמונה, דער א' אז ס'דא א א' מיט א ב', אמונתו מיט בטחון, איז דאס א יחיה, קען מען אדורכגיין דעם גאנצן לעבן מיט א גוטן יחיה, מיט א גוטן געלעבט, דאס זיין חי חי, ארבעים לבינה דער פערציגסטער שיעור, אז זאל מען איבערחזר'ן נאכאמאל און נאכאמאל און נעמען די אלע מתנות וואס דער אייבערשטער האט געגעבן דא, און דער זעקסטער תנאי, וואס איז געוואלדיגע ווערטער זיך מתבונן זיין אז בורא עולם גיט אונז א גאנצע צייט חסדו לא יכרת ולא יפסק לעולם חסדו, נדבה וטובה וחסד, אף על פי וואס מיר זענען נישט ראוי וכדאי לכך, אבער מצד השם גיט ער אונז אראפ אזויפיל מתנות, אז יהי רצון זאל קומען א פרייליכן תמיד און א פרייליכן ליכטיגן שבת, אלע השפעות טובות פון אזויפיל עניינים פון פרשת וירא פון אנהייב מיט הכנסת אורחים ביזן סוף עקידת יצחק, זאל מושפע ווערן על כל כלל ישראל, שפע ברכה והצלחה בשמחה רבה, ואמרו כולם אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02 301 1300, 02 3011300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 03 303 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.